Треки. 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 Лаута. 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 Кона. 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 Форшети. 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 Кака. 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 Шауп. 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 Клейма. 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 Хорт. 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 Векспялт. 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 Керашт. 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 Треки. Треки. Лаута. Лаута. Кона. Кона. Форшети. Форшети. Кака. Кака. Шауп. Шауп. Клейма. Клейма. Хорт. Хорт. Векспялт. Векспялт. Керашт. Керашт. Гардур. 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 Leikari. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Einmana. Einmana. Einmana.
Einmana. Hjálm. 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 Fyndið. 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 Neitt. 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 Gráta. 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 Vinnur. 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 Velkomin. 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 Garður. Garður. Leikari. Leikari. Flýttu þér. Flýttu þér. Einmana. Einmana. Hjálm. Hjálm. Fyndið. Fyndið. Neitt. Neitt. Gráta. Gráta. Vinnur. Vinnur. Velkomin. Velkomin. Drykkur. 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 Banka. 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 Betla. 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 Heilbrigt. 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 Umdæmi. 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 Herra. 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 Frí. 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 Efni. Efni.
Apne. Apne. Dagatal. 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 Stoltur. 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 Drykkur. Drykkur. Banka. Banka. Betla. Betla. Heilbrigt. Heilbrigt. Umdæmi. Umdæmi. Herra. Herra. Frí. Frí. Efni. Efni. Dagatal. Dagatal. Stoltur. Stoltur. Duglegir. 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 Bókasafn. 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 Þú. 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 Fest. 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 Himinn. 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 Fein. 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 Góður. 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 Þurrt. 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 Klúpurinn. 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 Dýrst. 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 Duglegir. Duglegir. Bókasafn. Bókasafn. Þú.
Þú. Fæst. Fæst. Himinn. Himinn. Þeginn. Þeginn. Góður. Góður. Þurrt. Þurrt. Klúpurinn. Klúpurinn. Dýrst. Dýrst. Hundur. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Töflu. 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 Ofbeldi. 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 Röð. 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 Blokk. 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 Stundum. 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 Gott. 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 Dæmi. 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 Bardagi. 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 Hundur. Hundur. Draga frá. Draga frá. Töflu. Töflu. Ofbeldi. Ofbeldi. Röð. Röð. Blokk. Blokk. Stundum. Stundum. Gott. Gott. Dæmi. Dæmi. Bardagi. Bardagi.
Framan. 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 Upp. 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 Sapna. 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 Lau. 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 Móðir. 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 Skáp. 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 Forrit. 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 Allir. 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 Atburður. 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 Framan. Framan. Upp. Upp. Sapna. Sapna. Lá. Lá. Móðir. Móðir. Skáp. Skáp. Forrit. Forrit. Allir. Allir. Atburður. Atburður. Hvernig. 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 Mjúkt. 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 Borga. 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 Upplýsingar. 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 Brútt. Brútt. Brútt.
Birkni. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Hækkaði. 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 Fullur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Hvernig? Hvernig? Mjúkt. Mjúkt. Borga. Borga. Upplýsingar. Upplýsingar. Brútt. Brútt. Virkni. Virkni. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Hækkaði. Hækkaði. Fullur. Fullur. Fara framhjá. Fara framhjá. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Smáralind. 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 Hvítur. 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 Trúa. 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 Flugdreka. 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 Skýstla. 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 Síðan. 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 Ökutæki. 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 Rigningarlegt. Rigningarlegt. Rigningarlegt.
Rigningarlegt. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Slaka á. Slaka á. Smáralind. Smáralind. Hvítur. Hvítur. Trúa. Trúa. Flugdreka. Flugdreka. Skýstla. Skýstla. Síðan. Síðan. Ökutæki. Ökutæki. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Vegna þess að. Vegna þess að. Fela. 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 Ná. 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 Lána. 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 Eigandi. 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 Mála. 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 Berg. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Gröf. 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 Steikja. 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 Vel. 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 Fela. Fela. Ná. Ná. Lána. Lána. Eigandi. Eigandi. Mála. Mála.
Finna upp. Finna upp. Gröf. Gröf. Steikja. Steikja. Vel. Vel. Snofi. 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 Vera. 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 Lily. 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 Frau. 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 Foca. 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 Ótrúlegt. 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 Fyrir. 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 Hlýða. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Örugt. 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 Snofi. Snofi. Vera. Vera. Lily. Lily. Frá. Frá. Þoka. Þoka. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Fyrir. Fyrir. Hlýða. Hlýða. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Örugt. Örugt. Stuttermabolur. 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 Snjallt. Snjallt. Snjallt.
Snjallt. Rúm. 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 Skrifstofa. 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 Skordýr. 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 Nótt. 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 Villtur. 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 Fljóta. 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 Búðareigandi. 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 Yndislegt. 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 Stuttermabolur. Stuttermabolur. Snjallt. Snjallt. Rúm. Rúm. Skrifstofa. Skrifstofa. Skordýr. Skordýr. Nótt. Nótt. Villtur. Villtur. Fljóta. Fljóta. Búðareigandi. Búðareigandi. Yndislegt. Yndislegt. Muna. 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 I. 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 Hratt. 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 Smellur. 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 Frægur. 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 Sterkur. Sterkur.
Sterkur. Sterkur. Æðislegt. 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 Fara. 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 Hitastig. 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 Virðingu. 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 Muna. Muna. Í. Í. Hratt. Hratt. Smellur. Smellur. Frægur. Frægur. Sterkur. Sterkur. Æðislegt. Æðislegt. Fara. Fara. Hitastig. Hitastig. Virðingu. Virðingu. Ráðgáta. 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 Sögulega. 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 Vinstri. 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 Krakki. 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 Hafa. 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 Framtíð. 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 Senda. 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 Umhverfi. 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 Stærð. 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 Vísindamaður.
Vísindamaður. Vísindamaður. Vísindamaður. Ráðgáta. Ráðgáta. Sögulega. Sögulega. Vinstri. Vinstri. Krakki. Krakki. Hafa. Hafa. Framtíð. Framtíð. Senda. Senda. Umhverfi. Umhverfi. Stærð. Stærð. Vísindamaður. Vísindamaður. Afsökun. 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 Karlkins. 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 Hægur. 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 Mistakast. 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 Ljós. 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 Vegur. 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 Náttúran. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Teiknimynd. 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 Gult. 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 Afsökun. Afsökun. Karlkins. Karlkins. Hægur. Hægur. Mistakast. Mistakast. Ljós. Ljós. Vegur. Vegur.
Náttúran. Náttúran. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Teiknimynd. Teiknimynd. Gult. Gult. Klassískur. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Asia. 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 Cord. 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 Fljótur. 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 Morgun. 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 Uppgötva. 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 Hrísgrjón. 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 Sjónauki. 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 Fötu. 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 Klassískur. Klassískur. Hér að framan. Hér að framan. Asíu. Asíu. Kort. Kort. Fljótur. Fljótur. Morgun. Morgun. Uppgötva. Uppgötva. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Sjónauki. Sjónauki. Fötu. Fötu. Hlátur. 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 Öryggi. Öryggi.
Öryggi. Járnbraut. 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 Sár. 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 Hérna. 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 Lexía. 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 Hi. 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 Hitti. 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 Koma. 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 Skoðun. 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 Hlátur. Hlátur. Öryggi. Öryggi. Járnbraut. Járnbraut. Sár. Sár. Hérna. Hérna. Lexía. Lexía. Hæ. Hæ. Hitti. Hitti. Koma. Koma. Skoðun. Skoðun. Án. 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 Picking. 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 Fæða. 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 Ásamt. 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 Við. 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 Breyting. Breyting.
Breyting. Breyting. Tengja. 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 Guð. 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 Hlið. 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 Eðli. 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 Án. Án. Bygging. Bygging. Fæða. Fæða. Ásamt. Ásamt. Við. Við. Breyting. Breyting. Tengja. Tengja. Guð. Guð. Hlið. Hlið. Eðli. Eðli. Úti. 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 Hala. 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 Sjálfboðaliði. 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 Þjótt. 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 Kjóll. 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 Nýtt. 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 Píanóleikari. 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 Fættur. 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 Elda. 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 Til.
Til. Til. Til. Úti. Úti. Hala. Hala. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Þjótt. Þjótt. Kjóll. Kjóll. Nýtt. Nýtt. Píanóleikari. Píanóleikari. Fættur. Fættur. Elda. Elda. Til. Til. Heppni. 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 Brenna. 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 Leiðtogi. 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 Virðast. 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 Heilsa. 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 Myrkur. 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 Stemma. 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 Kalkútt. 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 Erlendum. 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 Veiði. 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 Heppni. Heppni. Brenna. Brenna. Leiðtogi. Leiðtogi. Virðast. Virðast. Heilsa. Heilsa. Myrkur. Myrkur.
Stemma. Stemma. Kalkútt. Kalkútt. Erlendum. Erlendum. Veiði. Veiði. Hálsi. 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 Munur. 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 Þoku. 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 Mikilvægt. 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 Forritari. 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 Hált. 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 Passa. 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 Postkort. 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 Einfalt. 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 Vinsæll. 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 Hálsi. Hálsi. Munur. Munur. Þoku. Þoku. Mikilvægt. Mikilvægt. Forritari. Forritari. Hált. Hált. Passa. Passa. Póstkort. Póstkort. Einfalt. Einfalt. Vinsæll. Vinsæll. Hestur. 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 Staðreynd. Staðreynd. Staðreynd.
Staðrengt. Sapp. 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 Vægt. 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 Veður. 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 Eyja. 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 Hermaður. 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 Gott. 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 Planta. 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 Veikur. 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 Hestur. Hestur. Staðrengt. Staðrengt. Sapp. Sapp. Vægt. Vægt. Veður. Veður. Eyja. Eyja. Hermaður. Hermaður. Gott. Gott. Planta. Planta. Veikur. Veikur. Annar. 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 Internetið. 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 Vondur. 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 Tannpína. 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 Vinna. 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 I kvöld. I kvöld.
I kvöld. I kvöld. Annar. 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 Vara. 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 Ástæða. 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 Byggja. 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 Annar. Annar. Internetið. Internetið. Vondur. Vondur. Tannpína. Tannpína. Vinna. Vinna. Í kvöld. Í kvöld. Annar. Annar. Vara. Vara. Ástæða. Ástæða. Byggja. Byggja. Ljóð. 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 Fortíð. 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 Og. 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 Trope. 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 Casta. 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 Menga. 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 Hlaupandi. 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 Selja. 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 Ráðlerkja. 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 Listamaður.
Listamaður. Listamaður. Listamaður. Ljóð. Ljóð. Fortíð. Fortíð. Og. Og. Dropi. Dropi. Kasta. Kasta. Menga. Menga. Hlaupandi. Hlaupandi. Selja. Selja. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Listamaður. Listamaður. Áfall. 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 Snjókarl. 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 Lögfræðingur. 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 Prósent. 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 Próf. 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 Blæs. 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 Minnisblaði. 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 Eldur. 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 Heppin. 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 Hugrakkur. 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 Áfall. Áfall. Snjókarl. Snjókarl. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Prósent. Prósent. Próf. Próf. Blæs. Blæs.
Minnisblaði. Minnisblaði. Eldur. Eldur. Heppin. Heppin. Hugrakkur. Hugrakkur. Ódýr. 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 Veltu. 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 Erfitt. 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 Endurvinna. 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 Sifjaður. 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 Eiga. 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 Vista. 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 Engin. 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 Bekknum. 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 Hlaupari. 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 Ódýr. Ódýr. Veltu. Veltu. Erfitt. Erfitt. Endurvinna. Endurvinna. Sifjaður. Sifjaður. Eiga. Eiga. Vista. Vista. Engin. Engin. Bekknum. Bekknum. Hlaupari. Hlaupari. Stór. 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 Flýja. Flýja. Flýja.
Flýja. Markaður. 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 Máltíð. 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 Peninga. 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 Ennþá. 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 Halló. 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 Póstur. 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 Ég. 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 Stór. Stór. Flýja. Flýja. Markaður. Markaður. Máltíð. Máltíð. Peninga. Peninga. Ennþá. Ennþá. Halló. Halló. Póstur. Póstur. Ég. Ég. Banani. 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 Tre. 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 Ferðast. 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 Alvöru. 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 Sett. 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 Klippingu. Klippingu.
Klippingu. Klippingu. Finnst. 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 Aðal. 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 Stað. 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 Þjónusta. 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 Banani. Banani. Tré. Tré. Ferðast. Ferðast. Alvöru. Alvöru. Sett. Sett. Klippingu. Klippingu. Finnst. Finnst. Aðal. Aðal. Stað. Stað. Þjónusta. Þjónusta. Bardagamaður. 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 Miðja. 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 Sólríka. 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 Ökumaður. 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 Kynna. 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 Takk. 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 Hjarta. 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 Skoðunarferðir. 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 Hlusta. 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 Björt.
Björt. Björt. Björt. Bardagamaður. Bardagamaður. Miðja. Miðja. Sólríka. Sólríka. Ökumaður. Ökumaður. Kynna. Kynna. Takk. Takk. Hjarta. Hjarta. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Hlusta. Hlusta. Björt. Björt. Hvísla. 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 Rannsókn. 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 Snjór. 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 Húsbóndi. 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 Fótur. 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 Ski. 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 Tígristýr. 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 Leikfang. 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 Aftur. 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 Hreinsa. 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 Hvísla. Hvísla. Rannsókn. Rannsókn. Snjór. Snjór. Húsbóndi. Húsbóndi. Fótur. Fótur. Ský. Ský.
Tígristýr. Tígristýr. Leikfang. Leikfang. Aftur. Aftur. Hreinsa. Hreinsa. Reykur. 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 Tungl. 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 Verkfræðingur. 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 Vísindi. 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 Skaða. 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 Málið. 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 Sóun. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Setja. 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 Ita. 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 Reykur. Reykur. Tungl. Tungl. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Vísindi. Vísindi. Skaða. Skaða. Málið. Málið. Sóun. Sóun. Í gegnum. Í gegnum. Setja. Setja. Íta. Íta. Lifun. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan.
Á meðan. Engill. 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 Flytja. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Kirkja. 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 Fast. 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 Hringur. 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 Lif. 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 Leika. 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 Levun. Levun. Á meðan. Á meðan. Engill. Engill. Flytja. Flytja. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Kirkja. Kirkja. Fast. Fast. Hringur. Hringur. Lif. Lif. Leika. Leika. Rúta. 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 Bjóða. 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 Viðskipti. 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 Borð. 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 Tapa. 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 Sina. Sina.
Sína. Sína. Benda. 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 Saman. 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 Heiðarlegur. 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 Flugmaður. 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 Rúta. Rúta. Bjóða. Bjóða. Viðskipti. Viðskipti. Borð. Borð. Tapa. Tapa. Sína. Sína. Benda. Benda. Saman. Saman. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Flugmaður. Flugmaður. Hunang. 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 Rafræn. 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 Sem. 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 Réttgirningur. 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 Skýjað. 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 Líka. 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 Ungfrú. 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 Reikistjarna. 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 Magaverkur. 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 Fátækur.
Fátækur. Fátækur. Fátækur. Hunang. Hunang. Rafræn. Rafræn. Sem. Sem. Réttgirningur. Réttgirningur. Skýjað. Skýjað. Líka. Líka. Ungfrú. Ungfrú. Reikistjarna. Reikistjarna. Magaverkur. Magaverkur. Fátækur. Fátækur. Fjarverandi. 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 Sjá. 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 Plast. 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 Samskipti. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Rafmagns. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. 13. 13. 13. 13. Hringrás. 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 Staður. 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 Fjarverandi. Fjarverandi. Sjá. Sjá. Plast. Plast. Samskipti. Samskipti. Nú þegar. Nú þegar. Rafmagns. Rafmagns.
Benda til. Benda til. 13. 13. Hringrás. Hringrás. Staður. Staður. Hættulegt. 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 Hamborgari. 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 Ferð. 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 Leyndarmál. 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 Niður. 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 Blár. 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 Skilaboð. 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 Skæri. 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 Hressa. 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 Umferð. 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 Hættulegt. Hættulegt. Hamborgari. Hamborgari. Ferð. Ferð. Leyndarmál. Leyndarmál. Niður. Niður. Blár. Blár. Skilaboð. Skilaboð. Skæri. Skæri. Hressa. Hressa. Umferð. Umferð. Halda. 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 Fáir. Fáir. Fáir.
Fáir. Grípa. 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 Vegabréf. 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 Pól. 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 Sjampó. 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 Leið. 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 Leikstjóri. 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 Súpa. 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 Merki. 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 Halda. Halda. Fáir. Fáir. Grípa. Grípa. Vegabréf. Vegabréf. Pól. Pól. Sjampó. Sjampó. Leið. Leið. Leikstjóri. Leikstjóri. Súpa. Súpa. Merki. Merki. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Þörf. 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 Drottning. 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 Vekkur. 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 Para. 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 Skokka. Skokka.
Skokka. Skokka. Hætt. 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 Borg. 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 Venjulega. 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 Verslun. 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 Í burtu. Í burtu. Þörf. Þörf. Drottning. Drottning. Vekkur. Vekkur. Bara. Bara. Skokka. Skokka. Hætt. Hætt. Borg. Borg. Venjulega. Venjulega. Verslun. Verslun. Kalt. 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 Bróðir. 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 Undarlegt. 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 Tákn. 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 Hrista. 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 Hoppa. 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 Höfuðborg. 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 Beint. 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 Klárt. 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 Staða.
Staða. Staða. Staða. Kalt. Kalt. Bróðir. Bróðir. Undarlegt. Undarlegt. Tákn. Tákn. Hrista. Hrista. Hoppa. Hoppa. Höfuðborg. Höfuðborg. Beint. Beint. Klárt. Klárt. Staða. Staða. Nafn. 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 Athuga. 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 Langt. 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 Uppáhalds. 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 Klerk. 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 Framundan. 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 Skál. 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 Umönnun. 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 Era. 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 Miða. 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 Nafn. Nafn. Athuga. Athuga. Langt. Langt. Uppáhalds. Uppáhalds. Klerk. Klerk. Framundan. Framundan.
Skál. Skál. Umönnun. Umönnun. Era. Era. Miða. Miða. Sérstakt. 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 Tannlæknir. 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 Heyra. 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 Leiklist. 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 Skíði. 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 Ríkur. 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 Miði. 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 Jörð. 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 Verða. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Sérstakt. Sérstakt. Tannlæknir. Tannlæknir. Heyra. Heyra. Leiklist. Leiklist. Skíði. Skíði. Ríkur. Ríkur. Miði. Miði. Jörð. Jörð. Verða. Verða. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Leita. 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 Spurning. Spurning. Spurning.
Spurning. Sammála. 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 Bolti. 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 Hávaði. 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 Sólskin. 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 Markmið. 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 Meðan. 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 Flugvél. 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 Heil. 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 Leita. Leita. Spurning. Spurning. Sammála. Sammála. Bolti. Bolti. Hávaði. Hávaði. Sólskin. Sólskin. Markmið. Markmið. Meðan. Meðan. Flugvél. Flugvél. Heil. Heil.